أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وحرام على قرية أهلكناها أنهم لا يرجعون. Na inern supeging de binina samis kanian mataan nasiran na disiran makam belingan. حتى إذا فتحت يأجوج ومأجوج وهم من كل حدب ينسلون. Taman ko masa akal kaan su Ya'juj agusu Ma'juj. Asiran na mamakapoon ko umani bubunga nag-iisiran sesakuya. واقترب الوعد الحق فإذا هي شاخصة أبصار الذين كفروا يا ويلنا قد كنا في غفلة من هذا بل كنا ظالمين. Na miyakarani sudian dia benar. Na samaw to nagyuto na masambula yang so mga kailayo sira na miya mangungkir. Materwiran. Hey dua entano. Sabnara miya tagutano kuda kay ng kaasang kai. Kena kami beluwi tanwa mga derwaka. إنكم وما تعبدون من دون الله حصب جهنم أنتم لها واردون. Mataanas kanwa gusup simbeeni wasalakaw ko Allah. Na itagun ko naraga jahannam. Skano narong kano pumakasul. لو كان هؤلاء آلهة ما وردوها وكل فيها خالدون. O ayab tadu siranaya na mga katuhanan na di siranon mamakasuld na umani isa kiran naron siranon dun makakakal. لهم فيها زفير وهم فيها لا يسمعون. Aya bagian iranon nakatagaw gusiran na disiran ro pumakanag. إن الذين سبقت لهم من الحسنى أولئك عنها مبعدون. Mataan nasiran na miyaw na abagyan nira na puner kami sumapya. Nasiran man na piya kawatan siranon. لا يسمعون حسيسها وهم فيما اشتهت أنفسهم خالدون. Diran keneg sudah gedebian. Gusirani ketagukup kebebayaan o mga ginawairan. Sa makakakal siran roo. لا يحزنهم الفزع الأكبر وتتلقاهم الملائكة هذا يومكم الذي كنتم توعدون. Disiran mapakambuko o pakalakalabi mala. Gu ipagalaw kira ng mga malaikat. Agi iso alungani wasos kano na ididiin dir kano. يوم نطوي السماء كطي السجل للكتب كما بدأنا أول خلق نعيده وعدا علينا إنا كنا فاعلين. Alungan na kalulunami ko langit. Lagi du ka peluluna o panunurat ko mga kitab. Lagi du kinipuunan nami ko paganaya kaya pangadin. A kesuwi namis kanian.
Dien dia mata tangkeder kami, mata anas kami tatap penggegelebek. ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر أن الأرض يرثها عبادي الصالحون. Saben-sabenara ini suratami ku zebur ko orianu pananadem. Amata anas solupa nakapengwarisan uto umanga ori pengkuwa mga bilang ataw. Inna fi hadha labalagha. Inna fi hadha labalaghan liqaumin 'abidin. Mataana matatagu saya so tanto ataroto pandewa bagian upagtawa mga barasimba. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Nada akia subuh mirkaya Muhammad arwar salimu ku mga kaadn. Qul innama yuha ilay. Qul innama yuha ilayya annama ilahukum ilahun wahid. Fahal antum muslimun. Teruang kaya Muhammad, ayabu ay pagilah merakan na ayabu Tuhan yo na Tuhan na isa. Na unas kano mimbayuran tang kano. Qul innama yuha ilay annama ilahukum ilahun wahid. Fahal antum muslimun. Teruang kaya Muhammad, ayabu ay pagilah merakan na ayabu Tuhan yo na Tuhan na isa. Na unas kano mimbayuran tang kano. فإن تولوا فقل آذنتكم على سواء وإن أدري أقريب أم بعيد ما توعدون. Naamay katumalikod siran na teruang ka. Apia katukawakan skano sa malagi-lagid. Na di ko katawan o inumarani antawa amawatan so ididiendir kano. Innahu ya'lamu al-jahra min al-qawli wa ya'lamu ma taktumun. Mataanas kanya nakatawan yan so matanuga katero. Bukatawan yan so pagmaan niyo. Wa in adri la'allahu fitnah. وإن أدري لعله فتنة لكم ومتاع إلى حين. Nadiyakan katawan o bagiyan at tiubar kano. Bukas sunur taman ko masa o kapatay. قال رب احكم بالحق وربنا الرحمن المستعان على ما تصفون. Piteruyan, kadnang ko kukumanakar kami subnar, na ayakad na namin aswalla amasaling gagaw, akapapengnian sa tabang, asurang ko iperupa niyo.